Mandi a ducj. Se o vês voie di fâ scuele tal zardin, us conseìn di cjalâ la nestre unitât di aprendiment. O sin lis mestris Angela Rondino e Emanuela Vidic. Us presentìn il percors che o vin fat cui nestris arlêfs inte scuadre dal progjet Educa 2. O vin lavorât cui fruts piçui de scuele primarie, progjetant e realizant un percors che si disvilupe in verticâl, su lis arbis dal zardin. O vin sielzût chest teme parcè che al è dongje de esperience dai fruts e al permet di lavorâ cul cjâf e cu lis mans, par svilupâ competencis linguistichis e pluridissiplinârs. O sin partîts dal zardin, une risorse disponibile tes diversis scuelis, par osservâ, disegnâ, contâ, misurâ, fâ ativitâts concretis che a son une vore plasudis ai nestris fruts. Une buine part dai arlêfs des classis e capìs il furlan, ma no lu fevele. Un piçul grup nol capìs la lenghe e cualchi frut al è di divignince foreste. Pôcs a son i fruts che a fevelin furlan. Tal nestri percors o vin pensât lis ativitâts in mût che la comprension de lenghe furlane e fos sostignude dal fâ e che la produzion e fos supuartade da lis mestris, cuindi furnint peraulis e struturis, secont chê che e je la metodologjie CLIL. Ai fruts al è plasût une vore viodi a cressi lis plantis e scuvierzi ogni dì ce che al jere di gnûf. Capî che al covente timp par viodi cambiaments e che bisugne savê spietâ. Nô mestris o vin vût la ocasion di lavorâ insiemi, di meti dongje lis ideis, di sostignîsi une cun chê altre, di stâ daûr a dut ce che vignive indenant. Ancje se mi che soi piemontaise, l'imparâ il furlan, parlâ cun i cit e lis citis da scuele, e tantis robis che savin, l'imparâ strada facendo, dismenteâ. Oi soi la maestre Rosangela. Biel fasint, a son nassudis tantis ideis par svilupâ il progjet. O vin pensât che o podaressin esplorâ altris ambients, par scuvierzi lis plantis che li a vivin, o ancje cognossi cemût doprâ lis plantis par fâ di mangjâ, par curâsi, par tirâ sù lis bestiis. Il percors al po cjapâ mil stradis e se o volarês doprâ al nestri lavôr o lassìn ae vuestre fantasie di cjatâ altris ideis, par scuvierzi cui fruts il mont ator di nô e la nestre lenghe.